بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna-muna, hari natu' pa katagnaan in pagpangadji' sin kitaniyu. Insya Allahu ta'ala, ha lawm kitaniyu kusug iban kasay, sarta' ha lawm kitaniyu tawfik iban hidayat, iban salam duwaa kaniyu, yan nan nainghug. Insya Allahu ta'ala, ha lawm kitaniyu katan parihala' sin Allahu subhanahu wa ta'ala, sarta' hi-share natu' in pangadjian, ha supaya mataud in makahampit, iban mataud in makakawa' karayawan. In mahuli niya manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, pagka miyabut na kitaniyu labi 10, insya Allahu ta'ala, maray tagnaan na sin kitaniyu in pagpangadji' natu', insya Allah, ha topic natu', biya' diin mu parihalaun in dila' mu. Nasabbut natu' sin simana nakalabay manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, in banda' katu' sin manga kaulamaan mulia. Ha tungud sin pagparihala' sin dila'. In agi nila, sabunnal-bunnal tuud in pagdayaw sin dila', duun siya nasakup sin 10 parkala' kiyawa' nila ha lawm sin kitab sin Allahu Ta'ala iban sin sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Nasabbut natu' na in wasila panagnaan sampay nakaabut kitaniyu pa wasila hikalima. Damikkiyan, iyabut natu' da isab in wasila hikaunum, na insya Allahu ta'ala ha dum ini pangadjiun natu' in al-wasilatus sabi'ah, amuna in wasila laung sin manga ahlul ilm, wasila atawa kan lambang hikapitu bang biya' diin natu' dayawun in dila' sin kitaniyu. الوسيلة السابعة الدعوة إلى الله. Bang kaw taga katas, kawa' na kaw bulpen, sarta' sulata. In lambang hikapitu, biya' diin mu parihalaun in dila' mu, laung sin manga ahlul ilm, الدعوة إلى الله. In subay mu hipasampay in panawag-tawag sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, labi luba' na ha al-amru bil ma'ruf iban sin wan nahyu anil munkar. Ay bima'na pangdaak kaw pa hinang marayaw iban panglang kaw dayng ha hinang mangi'. Sabab laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an maha mulia, لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Way da itung karayawan ha kamatauran sin pagpunpun atawa pagpamung sin manusiya'. Malaingkan bang in piyamung sin manusiya' yaun nangdaak siya pa pagkahi niya manusiya' pa tumunay sin sadakka, atawa kan nangdaak siya pa hinang marayaw, atawa nangdaak siya bang unu in hikarayaw ha antara' sin manusiya'. Ampa na siyugpatan sin Tuhan in ayat niya, ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Na hisiyu-hisiyu in himinang sin manga damikkiyan yadtu, laung sin Allahu Ta'ala, dihilan namu' da siya sin tungbas salaggu'-laggu'. Dayn ha sabab yadtu in manga ahlul ilm, dayn di ha pagparihala' sin dila', liyamud nila in pag-iyanun الدعوة إلى الله, in subay kita manawag-tawag mawn pa agama sin Allahu Ta'ala. Biya' diin in pagpanawag-tawag dayn di, laung nila, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ay bima'na mangdaak kita pa hinang marayaw, iban manglang kita dayn ha hinang mangi'. Bang kaw maas, ampa kaw taga manga kaanakan, in sarayaw-rayaw na hipagparihala' mu sin dila' mu, daaka in manga kaanakan mu mag-ibadat pa Tuhan. Bang kaw maas, ampa kaw taga manga kaanakan, in sarayaw-rayaw na hipagparihala' mu sin dila' mu, langa in manga kaanakan mu dayn ha unu-unu na kangian. Sabab in pangdaak mu pa hinang marayaw, iban sin panglang mu dayn ha hinang mangi', tumtuma in yan manjari mahinang tiranan, amu in dumayaw iban maparihala' mu in dila' mu, na bang naparihala' mu na in dila' mu mahinang tiranan hikasud mu pa lawm surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In pagpanawag-tawag pa agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subay siya duun ala basirah. Aturan sin pagpanawag-tawag pa agama sin Tuhan, ay bima'na subay siya duun ala basiratin. Biya' sin nasabbut sin Allahu Ta'ala ha lawm sin Qur'an maha mulia, قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Pamungan ya Muhammad, pamungan ya Muhammad. هذه سبيلي, amu ini in dan ku. Ay bima'na amu ini in pag-agama ku. أدعو إلى الله. Manawag-tawag aku pa agama sin Tuhan على بصيرة. Amu ini in aturan niya ummat al-Islam. In aturan niya على بصيرة, laung sin manga ulama, على بصيرة على علم. Nasabbut natu' sin simana nakalabay, bang wala' natu' da kiyalupahan. In wasila hikaunum, amuna in al-ilmu. In ilmu, ay bima'na in subay kita mangadji'. Hari pa kaw mahinang mananawag-tawag pa kabayaan sin Tuhan, way dapat subay na kaw mangadji' sin agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in agama sin Tuhan, awn manga undang-undang biyutang, awn manga aturan, awn manga padduman, awn manga adilla, sumasa na in dalil dayn ha Qur'an, atawa in dalil dayn ha sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hangkan laung sin manga ulama, in jahil, di' siya manjari manawag-tawag pa agama sin Tuhan. Di' makajari in jahil. Sabab mayta', adakala asubuhun siya sin pakaradjaan pagtuhan, hari na maabut sin kiyahatihan niya, atawa hari niya na kahatihan na makajawab siya sin bukun amu jajawaban. Hangkan laung sin manga ulama, in pagpanawag-tawag pa agama sin Tuhan, tumindug siya ala basira, tumindug ha ilmu'. Laung sin manga ahlul ilm, di' manjari in jahil manawag-tawag, ay bima'na magda'wa pa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in sumud siya pa pakaradjaan, kagunahan in dalil dayng ha Qur'an, kagunahan in dalil dayng ha sunnah, di' yadtu makajari in jahil, amu in manawag-tawag. Sabab mayta'? Sabab in agama Islam timindug siya di ha duwa. Dalil dayng ha Qur'an, iban dalil dayng ha sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na bang in jahil, di' makahati sin agama, nanawag-tawag pa agama Islam, ha maksud marayaw, marayaw in maksud niya, sumagawa' nakagiik siya mawn pa pakaradjaan amu in piyanglang sin sara' kaniya. Ay bima'na kagunahan na siya mangadji'. Sabab mayta'? Kagunahan siya mangadji'. Sabab in agama Islam, awn aturan niya. Awn aturan sin agama Islam. Misan in hinang sin tau, tagara aturan. Na biya' diin na in agama amu in piyamung katu' sin Tuhan, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Rida in Tuhan ha agama ini pag-agamahan natu', way dapat awn aturan iban padduman biyutang dayn di. Na dayn ha sabab yadtu, laung sin manga ulama, in wasila hikapitu, lambang hikapitu, biya' diin ta dayawun in dila' ta, amuna in ad-da'watu ilallah. In subay kita manawag-tawag pa agama sin Tuhan. Adapun, in sarat sin pagpanawag-tawag pa agama sin Tuhan, ala ilmin, ay bima'na subay timindug in pagpanawag-tawag ta ha ilmu' sin Qur'an, iban sin hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In pagpanawag-tawag pa agama Islam, dayng ha manga sarayaw-rayaw na kakahinang. Iban in pagpanawag-tawag pa agama Islam, dayng ha manga sarayaw-rayaw na hinang hikasuuk sin ipun pa Allahu Ta'ala. Ha parman sin Allahu Ta'ala, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ha ayat ini biyayta' sin Tuhan, way na in lumabi in dayaw ha pangatud sin Allahu Ta'ala. Ha hisiyu-hisiyu manusiya' nanawag-tawag siya pa agama sin Allahu Ta'ala. Way na lumabi in dayaw, hangkan da laung sin manga ulama, in da'wa ilallah, dayng ha manga sarayaw-rayaw kakahinang, iban dayng ha manga sarayaw-rayaw amal hikasuuk sin ipun pa tag-ipun. In pagpanawag-tawag pa agama sin Tuhan, bukun ini hinang sin manga scientist. Bukun hinang sin manga kaapuan. Bukun hinang sin manga amu in kawasahan. Buwat malaingkan in pagpanawag-tawag pa agama sin Tuhan, hinang sin manga kanabihan. Sarayaw-rayaw manusiya' piyapanjari sin Tuhan ha dunya ini, in manga karasulan iban sin manga kanabihan. Dayng ha manga kakahinang nila, amuna in pagpasaplag, pagpanawag-tawag pa agama sin Allahu Ta'ala. Ha parman sin Tuhan Rabbul Alamin, ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Laung sin Allahu Ta'ala, iban sabunnal tuud, piyarahan namu' in tiyap-tiyap ummat. Piyarahan sin Tuhan in tiyap-tiyap ummat manga karasulan, sarta' in kiyaawnan nila Nanawag-tawag sila. Nanawag-tawag sila pa way Tuhan mapatut pagtagipunan, malaingkan Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nanawag-tawag pa agama sin Tuhan, na bang kaw mabaya' makaurul ha limpa' sin manga sarayaw-rayaw na manusiya', panawag-tawag na kaw pa agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tumagna' kaw manawag-tawag bang kaw maas pa kaanakan mu. Bang kaw ina' pa manga kaanakan mu. Tabiya' da kuman ha masa natu' bihaun, in kamaasan manawag-tawag in kamatauran, bukun na pa agama sin Tuhan. Tabiya' da kuman ha masa natu' bihaun, in kamaasan bang manawag-tawag, bukun na pa agama sin Tuhan. Manawag-tawag na pa usu iban kabiyaksahan. Anak, parayawa in tamungun mu yan, sabab mangalay kaw ha pagkawin hi kuwan. Anak, palantika in lima mu sabab mataud manusiya' umatud-atud kaymu. Nalawa' na tabiya' da kuman in pagpamung, anak, ittaqillah. Anak, kabuga' kaw pa Tuhan. Anak, pagtamung kaw sin tamungun sin agama Islam. Anak, paghijab kaw marayaw. Na dayn ha sabab yadtu ummat al-Islam, dimatung in ginisan kangīan. In pagpanawag-tawag pa agama sin Allahu Ta'ala, amu in subay hinangun sin ummat ini. Hinangun sin ummat ini. Sabab laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Ha ayat ini biyayta' sin Tuhan, bang hisiyu in manga manusiya' magparuntungan ha adlaw qiyamah. Hisiyu sila? Bukun in manga tau nagkawasa sadja mataas kiyalupahan in agama. Damikkiyan way lamud sin manga tau nag-itung sadja sin pira kiyalupahan in barhajat. Way da isab lamud sin manga tau amuin nalupa in sabab sin piyagpapanjarihan kanila in magtag-ipun ha kasabunnalan sin Tuhan Rabbul Alamin. Way da isab lamud sin manga sila nagparuntungan pag-iyanun sin Tuhan ha adlaw kiyamat, in manga manusiya' amu in nagpahil-pahil di ha dunya. Hisiyu in manga nagparuntungan ha adlaw kiyamat? Laung sin Allahu Ta'ala, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. يدعون إلى الخير. Amu in mananawag-tawag pa hinang marayaw. Bukun in kagunahan in pagpanawag-tawag pa hinang marayaw, in subay pa kaw umuntas laud, lumiyubud, umuntas sapa', bang kaw ama', bang kaw ina', na daaka in manga kaanakan mu pa hinang marayaw iban palayua dayn ha hinang marayaw. Bukun in pag-iyanun, يدعون إلى الخير, amu in subay pa kaw malawa' biyulanan tiyahunan dayn ha ahli mu. In kagunahan, mangdaak kaw pa hinang marayaw, labay dayn ha Qur'an, labay dayn ha sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab in manga mananawag-tawag pa agama sin Tuhan, unu in agi sin Allah kanila? وأولئك هم المفلحون. Sila na in manga manusiya' nagparuntungan na. Allahu Akbar. Allahu Ta'ala, ummatal Islam, in namayta' manusiya' nagparuntungan, hisiyu sila? يدعون إلى الخير. Nanawag-tawag pa hinang marayaw. In sarayaw-rayaw na hipanawag-tawag sin manusiya', أن يعبدوا الله وحده ولا يشركوا به شيئا. In manawag-tawag pa katunggal sin Tuhan, iban in manglang dayng ha hinang mangi'. In pagpanawag-tawag pa agama sin Tuhan, من أجل صفات المؤمنين الصادقين. Ayaw niyu kalupahi. In kitaniyu katan, naggugulal kitaniyu bariman pa Allah. In Tuhan Rabbul Alamin, biyayta' niya in manga kasipat-sipatan sin bariman. Sahawi ha duun kaymu, yanda ka atawa way. Bang way, na pag-us-us kaw. Bang yan kaymu, patattapa. Sabab in manga bariman, bukun in pangilahan mu kanila, guwapu dayng ha artista. In manga bariman, bukun in pangilahan mu kanila, mapansung in ilung. Sabab mataud bariman, bali' in ilung. Mataud bariman, malayu' in pagkaguwapu sin artista dayn kanila. Sa' laung sin Tuhan, biyayta' niya in manga sipat sin bariman, atawa hambuuk dayng ha manga sipat sin bariman. والمؤمنون والمؤمنات. Manga bariman kausugan, iban sin manga bariman kababaihan. Bukun sadja in pasurun pa lawm surga' in bariman kausugan. Pasurun da isab in bariman kababaihan. Hangkan da babu', ay kaw masusa. Misan kaw babu'-babu', patattapa in pag-iman mu. Misan kaw babu'-babu', ha adlaw kiyamat, mata da kaw, iban lumabi pa in lingkat mu dayng ha hurun in, bang kaw bariman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Tuhan Rabbul Alamin, والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Sipat sin bariman. In manga bariman kausugan, iban sin manga bariman kababaihan. Way bariman bantut. Way bariman tumbuy, duwa ra in bariman. Bariman kausugan, iban bariman kababaihan. Unu in sipat nila, manga tuwan, manga dayang? بعضهم أولياء بعض. Nagkakasi, naglalasa sila ha karna' sin Tuhan Rabbul Alamin. Nagtutuku-tiyukuhi sila ha karna' sin Tuhan Rabbul Alamin. Nagtatabang-tiyabangi sila ha karna' sin Tuhan Rabbul Alamin. Naglalasa-liyasahi sila ha karna' sin Tuhan Rabbul Alamin. Laung sin Tuhan, sipat nila panagnaan. أولياء بعضهم بعضا. أولياء بعض. بعضهم أولياء بعض. Sipat hikaruwa, kitaa duun kaymu manga tuwan, manga dayang. Bang yan kaymu patattapa. Adapun bang wala' na duun kaymu, pag-us-us na kaw, sangu na mawn kaymu, sabab in namayta' Tuhan Rabbul Alamin. Sipat nila hikaruwa, يأمرون بالمعروف. Mananawag-tawag sila pa hinang marayaw. وينهون عن المنكر, iban magpanglang sila dayng ha hinang mangi'. Magpanawag sila pa hinang marayaw. Magpanglang sila dayng ha hinang mangi'. Na bang kaw mabaya' mabilang malamud dayng ha manga bariman, pangdaak kaw pa hinang marayaw. Bang kamu mag-uusaha, pag-usaha kamu sin sarayaw-rayaw na pag-usaha. Bang kaw magtitimbang, pagtimbang kaw ha aturan sin agama. Bang kaw isab maghihinang ha babaan sin tau, paghinang kaw marayaw ha babaan sin tau yan. Sabab in pagpanawag-tawag pa agama Islam, bukun sadja ha lawm masjid, makajari misan ha tampat pag-uusahahan. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Sipat sin bariman. Sipat sin bariman. Mananawag-tawag pa hinang marayaw, iban manglang dayng ha hinang mangi'. In pagpasampay sin agama Islam, علاج الوحيد. Laung sin manga ulama, in pagpasampay, pagpanawag-tawag, mawn pa agama Islam, amuna ini in mattan ubat. Ubat sin unu? Ubat sin kajuljanaan. Unu in ubatan niya? Ubat sin kajahurakaan. Unu pa in ubatan niya? Ubat sin pamisuku'. Unu pa in ubatan niya? Ubat sin pag-anyaya. Unu pa in ubatan niya? Ubat sin panglaug. Unu pa in ubatan niya? Ubat sin pagtumbi. Ubat sin pagjangki. Ubat sin katan sakit. Laung sin manga ulama, الدعوة إلى الله هي العلاج الوحيد. Amuna ini in tunggal atawa nanunggali ubat. والدواء النافع, ubat nagdara kamumpaatan, bukun pa lawm sadja baran sin manusiya', atawa pa hambuuk baran sin manusiya', وإنما للأمة الإسلامية, pa katilingkal ummat Islamiyah. Ay bima'na, bang kita mabaya' maig in manga kasakit-sakitan ha jaman sin kita, in ubat umbul da kayu, amuna in الدعوة إلى الله. الدعوة إلى الله. Sabab mayta', ha jaman ta ini kiyugdan in ummat sin ginisan walna' sakit. Mataud in sakit kimugdan ha ummat ini. Hikaisa sakit, way ubat ha parmasi diyaragang. Way duktur makaubat kaniya. Amuna in sakit kajuljanaan, iban sin sakit kahina'. In sabab niya, bukun sabab sin kimikal ha pagkaun. In sabab sin sakit ini, bukun sabab sin awn haram ha pagkaun. In sabab sin sakit ini, laung sin manga ulama, الذنوب والمعصية. Amuna in manga paldusahan pa Tuhan, iban sin maksiyat pa Tuhan. Ha jaman ta ini, mataud in paldusahan, mataud in maksiyat pa Tuhan, ampa di' ini kaubatan sin duktur dayng ha sadlupan. Di' da isab ini kaubatan sin Sultan Pulamata. Di' da isab ini kaubatan sin panday-pandikal manusiya'. Laung sin manga ulama, in ubat ha ini, الرجوع إلى الدين, magbalik kita pa kabayaan sin agama Islam. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم تركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Laung sin Rasul, إذا تبايعتم بالعينة, apabila kamu mag-usaha na sin usaha ganda riba. Allahul musta'an. Pila hadja bihaun manga tuwan, manga dayang, in mag-uusaha ganda riba, sabab mabaya' magkarayahan. Pila hadja bihaun manga tuwan, manga dayang, in mag-uusaha ganda riba, ha supaya makawa' in kabayaan sin hawa napsu nila. Na in pag-usaha ganda riba, mahinang tiranan, laung sin Rasul, سلط الله عليكم ذلا. Parahan na kamu sin Tuhan siksa', amu in hinaun na kamu sin Tuhan. Juljanaun na kamu sin Tuhan, لا ينزعه عنكم, way makaig manusiya' duun kaniyu. Ay bima'na, in iqab, in siksa', in bala', in kahina', way na manusiya' makaig, way. حتى ترجعوا إلى دينكم. Hangga laung sin Rasul, magbalik kamu pa agama niyu. Allahu Akbar. Hangkan da bang kaw mabaya' maparihala' mu in dila' mu, balik kaw pa kabayaan sin agama, in sarayaw-rayaw na wasila, in manawag-tawag kaw pa hinang marayaw, iban manglang kaw dayn ha hinang mangi'. Laung sin manga ahlul ilm, hikaisa sakit kimugdan ha ummat ini, amuna in kahina' iban sin kajuljana' ha ummat ini. Sakit panagnaan biya' na sin nasabbut ta. In sakit hikaruwa, laung sin manga ahlul ilm, التفرق والاختلاف. Amuna in pagpulakkanat iban sin pagsulang-siyulangi. Nagpulakkanat nahinang sabab limamma in makusug. Nagpulakkanat nahinang sabab himina in dagan. Nagpulakkanat ha sabab sin tumpukan, amu in sin hangkatau pa hangkatau, sarta' in tiyap-tiyap tumpukan, naggulal sila in labi marayaw, iban in tiyap-tiyap manusiya' ha tumpukan yaun, nanawag-tawag way marayaw tumpukan, malaingkan in tumpukan nila, wala' nila kiyaingatan in pagpulakkanat nila, iban sin pag-ikhtilaf nila, nahinang na sakit sin ummat Islam. Way ubat dugaing, laung sin Tuhan, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Panggayunggung kamu pa kabayaan sin Tuhan, amuna in agama Islam, iban ayaw kamu magpulakkanat. Laung sin Tuhan, شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا. Siyara' sin Tuhan, bukun sadja ha ummat ini. Siyara' sin Tuhan kan Nabiullah Nuh. Siyara' sin Tuhan kan Nabiullah Ibrahim. Siyara' sin Tuhan kan Nabiullah Musa, kan Nabiullah Isa, in hipapatindug in agama, iban ayaw magpulakkanat, iban magkaniya-kaniya. Na dayn ha sabab yadtu laung sin manga ulama, in pagpanawag-tawag pa agama Islam, amu in lunas salaggu'-laggu' sin sakit jimajatu bihaun ha ummat sin kitaniyu. Bang way na mananawag-tawag pa agama Islam, tagad-tagad na kaw. Bang way na magpapatumtum sin agama Islam, tagad-tagad na kaw, bukun na malugay in kiyamat. Sabab biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayng ha manga alamat sin kiyamat, in sumaplag na in kaawam, iban malawa' na in ilmu', in kalawa' sin ilmu' duun ha kalawa' sin manga nagdara kanila, in sumaplag na in kaawam duun ha manga manusiya', di' na mabaya' tumayma' sin bayta' sin Qur'an, di' na mabaya' tumayma' sin bayta' sin sunna sin Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hangkan dayng ha manga wasila biyayta' katu' sin manga kaulamaan ta, wasila hikapitu, ha supaya maparihala' ta in dila' ta, in subay kita manawag-tawag pa agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sabab in pagpanawag-tawag pa agama sin Tuhan, هي العلاج الوحيد, amuna ini in ubat, tunggal ubat, atawa ubat sin katan kasakit-sakitan, labi luba na amu in ubatan niya, in kangīan sin manusiya', pa pagkahi niya manusiya', iban ubatan niya in kiyaawnan sin manusiya' dayng ha kaawam, mari pa lambung sin kalima la ilaha illallah. Na mura-murahan ummat al-Islam, piyagbarakat katu'niyu katan, insya Allahu Ta'ala, in manga pangadjian sin kitaniyu, sarta' sumaplag in kalima la ilaha illallah ha hula' sin kitaniyu, ha bangsa sin kitaniyu, labi luba na ha ginhawa-baran sin kitaniyu, iban makabaugbugan sin tiyap-tiyap hangkatau dayn katu'niyu, insya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In mahuli niya, bang awn manga kabtangan sin kami, amu in wala' imamu na in yadtu tanda' sin kahawpu' sin panghati sin kami, sambat namu' da in kitaniyu, sibu'-sibu' da kitaniyu mulid nangangadji', dapun bang awn manga wala' imamu na pagmaapan sin kamu, hibugit natu' siya pa bubugitan, amu in di' natu' na maniyat kawaun magbalik. Na bang sawpama awn kimugdan nakaagad ha kabayaan sin Tuhan, na in yadtu tawfik dayng ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In mahuli niya, magsukul kami kaniyu katan ha panauri niyu sin programa sin kitaniyu dayn di ha Islamic Studio. Insya Allahu Ta'ala, magbarakat iban magmumpaat katu'niyu katan, muna-muna ha ginhawa-baran sin kitaniyu, in mahuli niya pa bangsa natu' muslimin, in hikatu niya pa hula' sin kitaniyu, iban na pa manga kanakuraan, nagnanakura' dayn di ha hula' sin kitaniyu, insya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha sabab yadtu hitukbal namu' in sataud-taud pagsukur kaniyu katan, iban damikkiyan salam duwaa kami kaniyu, biya' na kan Ama' Tuwan Sharif Azhar Sarahadil, salam duwaa kaymu Ama' Tuwan, biya' yan kaw kita' namu'. Damikkiyan ha bagay lagga' sin kami, biya' kan Tuwan Parsaudi Ismun, iban kan Tuwan Peri, manga gagandilan, iban kan Ka' Wahid bin Lutian, salam duwaa kaymu Ka', iban pa hambuuk magulang sin kami atawa biya' na maas namu', biya' kan Ka' Dayang Khaira Matba, Ka' Dayang, salam duwaa kami kaymu, iban na sin ahli mu. Alhamdulillah, piyagbarakat sin Tuhan in kabuhi' mu iban na sin ahli mu. Damikkiyan salam duwaa da isab kami kan Inda' Hadji Tut, salam duwaa kaymu Inda' Hadji, guwapu ra kuman in anak mu adlaw yadtu. Simupu tuud kaymu. Iban salam duwaa kami kan ha taymanghud namu', amu in di' magbabati' laul ha programa sin kitaniyu ini. Dayn di ha Islamic Studio, alhamdulillah, yan in hambuuk taymanghud natu', biya' kan كل من عليها Fan, iban salam duwaa da isab kaymu, taymanghud, ukhti Ash-Shadiya Abshin, iban salam duwaa kan Alsida Muarif. Damikkiyan salam duwaa pa family Alawi, biya' kan apa Imam Alawi, amuin yan ha Balunu', iban ha manga kunsihal sin Balunu', biya' kan Tuan Kasam Alawi, iban kan Tuan Abdulhan Alawi, iban kan Garam, kan Tuan Garam Alawi, insya Allahu Ta'ala, ha lawm kamu kusug iban kasay, iban na sin kitaniyu katan. Damikkiyan, salam duwaa da isab kami kan Dulmina Balahim. Iban salam duwaa kami kan Inda Farhana Jazi, iban kan Jingjing, iban salam duwaa da isab kami kan Gaspar Hamimun, iban kan Usman La, salam duwaa kami kaymu La, iban pa hambuuk guru sin kitaniyu kalasahan, biya' kan Abu Ahmad Nuh Manga, salam duwaa kaymu Sheikh, iban kan Bintu Jainuddin, iban hambuuk guru sin kitaniyu dayn di ha Ma'had Al-Quran wal Hadith, hi Ustadz Rainer Alfaro, iban pa hambuuk bagay sin kami, yan bihaun ha Pasil Manta, guru gagandilan sin Sambuwangga Sibugay. Hi Sheikh Tahirullah, Promise Tahirullah, salam duwaa kaymu Sheikh, iban pa manga jamaa ta dayn duun ha Sakul Island, ha Pasil Manta, kan Ama' Tuan, iban kan Tita, salam duwaa kaniyu, iban pa manga kunsihalan duun, labi luba' na ha barangay sin kitaniyu duun ha Pasil Manta. Damikkiyan salam duwaa da isab kami pa hambuuk guru iban manghud, biya' kan Aj Quraish, yan ha Taluk Sangay, iban pa hambuuk taymanghud namu' biya' kan Hadja Ayang Pintasan Alamia, iban damikkiyan salam duwaa da isab kami kan Shea Riser. Tuan, salam duwaa kami kaymu, iban kan Red Tahir, salam duwaa kami kaymu. Iban na sin katan sin amuin nanainghugi sin barnamij sin kitaniyu, salam duwaa kami kaniyu katan. Mura-murahan, insya Allahu Ta'ala, piyagbarakat sin Tuhan in pagpangadji' sin kitaniyu sakahaba' malam Jumaat, malam Sabtu, iban malam Ahad. Kakitaan niyu in programa sin kitaniyu dayn di, mawdu' natu' biya' diin mu parihalaun in dila' mu, sarta' dayn di ha page natu' ha Islamic Studio. Sambat namu' da kaniyu, bukun na malugay. Sabab in studio ta ini biya' diyarayaw-rayaw na siya bihaun, kalu-kalu ha manga hangkasimana pa bihaun, maubus na ini siya katan, insya Allah. Kakitaan niyu dayn di in barnamij diniya. Hati niya manga program atawa manga pakaradjaan tungud sin pag-agama, barnamij Islamiyah, muhadara Islamiyah. Insya Allahu Ta'ala, kakitaan niyu in manga kaguruhan sin kitaniyu dayn di ha page natu' ini bi'idhnillah. Na insya Allah, hilamud niyu kami ha manga duwaa niyu. Sarta' salam duwaa ka wahid ha duwa maas sin kitaniyu, biya' kan Pa Hadji Lutian, iban kan Aunty Hadji Lutian, salam duwaa kami kanila karuwa, iban na pa manga kataw-taymanghuran sin kitaniyu dayn duun ha kawman mu, iban kan Ka' Dayang. Salam duwaa da isab Ka' Wahid ha Tagdapu sin Layun. Salam duwaa. Iban salam duwaa pa manga jamaa sin Lappasan, Masjid Lappasan. Bang kamu mabaya' mamin sapi' halal, yaun ha daig sin Masjid Lappasan, iban bang kamu mabaya' numanam sin amuin sarayaw-rayaw na lutuan sin bangsa Muslim biya' sin tiyula' hitum, iban sin giyataan Tausug, kadtu hadja kamu pa Masjid Lappasan, yan dayn duun in manga bitiranu magpangadjal-ngadjal, na mura-murahan, insya Allahu Ta'ala, tumubtub na dayn di in pangadjian sin kitaniyu, mamaid na kami ha lapal pagkasi iban lasa, bang awn wala' imamu pagmaapan sin kitaniyu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.